Nos ta yegando e momento atrobe ku nos studiantenan ta preparando pa bai sigui nan estudio den eksterior. Na e momentonan aki indudablemente ta momentonan di hopi emoshon. Mi ke deseá tur studiante ku ta bai den eksterior pa kontinuá ku nan estudio hopi hopi éksito. No lubidá ku unda ku bo bai bo ta un embahador di Aruba i laga semper un bon impreshon atras di Aruba. Tene kuenta tambe ku no ta tur ora tur kos ta bai manera planifiká. Pero keda semper enfoká riba bo meta i irespekto kiko pasa, keda positivo i perkurá pa bo logra lokual ku bo a bai p'e. I ohalá ku pronto bosonan por bin bèk i yuda nos pa sigui desaroyá nos ekonomia. Na mayornan, esaki ta e momentonan talves mas duro ku bida eigentlik no ta prepará bo p'e. Na e momento ku nos tin ku habri nos brasanan, habri halanan i laga nos yunan bai biba riba nan mes den un pais straño. Sin embargo, nos tin ku konfia ku e fundeshi ku nos a duna nan di norma i balornan lo guia nan pa tuma e mihó desishonnan ora ku nan ta den eksterior. Hopi hopi forsa i ban permití nos hóbennan pa nan por desaroyá nan mes i na nos hóbennan hopi hopi éksito den boso estudio i ku Dios bendishoná bosonan tur.